Olá, a paz de Deus. Sejam bem-vindos ao meu canal Lady Nilza. No vídeo de hoje, eu vou fazer a aula do MSA em clave de Dó, lição 79 e 88. Se você gostar desse vídeo, dá o meu like e se inscreva no canal. Vamos à aula. Aula 79 na clave de Dó é um ternário simples. Vamos fazer no movimento de solfejo. Posição é 1, 2 à direita e 3 em cima. Lá, si, lá, ré, do, si e do, si, 1. Lá, mi, lá, fa, ré, 1. Lá, si, lá, ré, do. Si e do si, e la si sol, ré, do o la fa, mi fa sol la si e la si do ré, mi fa sol la si e la sol fa mi ré, sol fa mi ré do fa mi ré si. La sol la fa la mi la ré si la si mi fa sol la si la ré do mi sol fa mi ré do si e la ré la si la mi fa sol la si la fa mi fa sol la si mi fa sol la si La si la ré do fa mi ré. Lição 88, clave de dó é um binário composto, 6 por 8. Vou fazer em movimento alternativo em 2. Posição. Lá, si, do, ré, mi, fa, mi, la, ré, do, si, mi, do, la, La, si, do, ré, mi, fa, mi, ré, mi, la, do, ré, mi, la, si, do, si, mi, la. Sol, la, si, do, ré, mi, fa, mi, ré, la, Fa, sol, la, si, do, ré, do, si, mi, si, Mi fa sol la si do re mi fa sol la si do la si sol la fa sol mi fa re mi do si mi sol la si la sol mi fa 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 sol 4 5 6 la sol la si do re mi fa mi la re do si mi do la re la re la Ré, lá, lá, ré. Mi, lá, mi, fa, lá, mi, lá, ré, lá. Mi, lá, sol, fa, mi, ré. Do, ré, mi, fa, mi, sol, lá, si, do, ré, mi, fa. Mi, lá, do, si, ré, sol, si, lá, Finalizo aqui essa aula. Se você gostou, não esqueça do meu like, se inscrever no canal. Vem para a família da Lady Nilza. Eu fico muito agradecida. Beijos, fica com Deus, até o próximo vídeo.